Kõige lihtsam nõuanne, see ei ole väga ilus, aga see aitab tihtipeale ka ennast, on see, et teistel on reeglina samamoodi sitasti. Lõpetuseks ma tahan, et sa räägiksid mulle natukene ka sellest, et milline on sinu arvamus, et kui me võtame nagu ühiskonnapildi ja räägime nagu sellisest vabadusest rohkem ja nii edasi, et sellisest õnnelikkusest võib-olla ja kõik, see kõik käib ju käsikäes. Mis sina näed, kas ühiskonnas meil pigem on nagu, on üsna palju neid inimesi, kes ikka ropult vihkavad enda tööd, elu võib-olla nad ei vihka, jumal seda teab, pigem on nagu õnnetud ja on, tunnevad ennast nagu justkui sunniviisiliselt nagu tegemas midagi ja millist nagu nõu sa annaksid neile nagu kohe praegu, et minge hakake tegema, minge hakake katsetama, lisaks võtame selle näite, et võib-olla need inimesed on 40-aastased, kellel on lapsed ja kellel on mingid kohustused ja nii edasi, et kuidas nad võiksid sellest oravrattast või sellest nagu takistusest välja minna, mis sina arvad, mis nõu sina annaksid neile? Kõige lihtsam nõuanne, see ei ole väga ilus, aga see aitab tihtipeale ka ennast, on see, et teistel on reeglina samamoodi sitasti. Et see on tegelikult alati, ütleme niimoodi, et inimeste maailmapilt tihtipeale on selline väga minakeskne, eks ju. See tegelikult kõik see, mis meie ümber toimub, me oleme siin ikka väga väiksed mutterid igaüks, aga inimese maailmapilt on ikka väga minakeskne, eks ju, et kui sa juba suudad sealt välja näha, et sa ei ole üksi, sa ei ole ainuke, eks ju, kes nende probleemidega võib-olla tegeleb, see teeb juba kohe lihtsamaks. Teine asi on ikkagi jälle see, mina vaataks enda selle suhtumise üle, et ütleme, kui me räägime ka töösuhetest asjadest, siis tegelikult ei saa ära unustada. Töösuhe on täiesti tavaline turumajanduslik tehing. Tööandja vajab kedagi, töötaja pakub ennast seda tegema, eks ju. Sa ei ole seda kohustatud tegema. Sa võid võtta järgmise töö, sa võid ise midagi pakkuda välja kellelegi midagi muud, äkki kui sa näed, et keegi vajab. Et sa ei ole selle töö nagu ori. Ja nii on. Ma ei oskagi praegu rohkem midagi lisada, et see on selline hästi huvitav tegelikult teema ja hästi mitmetahuline, aga mina vaataks kõigepealt selle oma suhtumise üle asjadesse, mida sa teed, miks sa teed, kuidas sa teed ja see, et kui sa kõike seda vihkad, siis tõenäoliselt loomulikult elu viskab ka mingeid viimkasid asju, eks ju, aga tihtipeale need on võib-olla ka õppetunnid, et sa sellest midagi õpiksid. Et suure tõenäosusega on sul endal midagi pistmist sellega, et sa oled selles olukorras, kus sa hetkel oled. Et alati ei ole mõtet teisi süüdistada ja et mitte see ei tähendaks, et sa vihkad näiteks oma tööd, oma elu, ma ei tea, lähedasi, mis iganes, et sa selle viha nagu enda vastu peaksid suunama, endaga sa pead väga hästi läbi saama. See on ka esimene, võib-olla kõige tähtsam reegel, sa pead endaga hästi läbi saama. Aga sa pead aru saama, ka ennast suutma analüüsida, selline enesekriitika peaks olema piisavalt paigas, et mis on sinu roll nendes asjades, et sa oled täna selles olukorras, kus sa oled. Aga ühiskonda, kui vaadates, et selle minu algse küsimuse juurde tulla, kuidas sulle endale tundub, et sa ka suhtled klientidega, võib-olla need ei pea isegi kliendid olema, võib-olla on sinu tutvuses sellised inimesi, mis sina oskad nagu öelda, et kuidas meie nagu ühiskonnas need asjad juba on, et kas pigem inimesed on nagu õnnelikumad ja vabamad ja teevad neid asju nagu kirega või pigem on ikka see jonn on sees, et kurat, ma tulen 5 aeg koju, mul on juba nii sandaal on peas, et aitab küll, et tegelikult on näha, et päris palju inimesi tegeleb endaga ja nende teemadega, nagu sa ütlesid, et olla õnnelik ja leida see, mis teeb õnnelikuks. Aga tõesti on väga palju inimesi, näen ka mina, kes on kõigis pettunud, masendunud ja ainukene lahendus on see 6 pakk õhtul, eks ju, ära sisse kallata,
mis on tegelikult kõige lihtsam märk sellest, et sa põgened millegi eest oma mõtete ja oma elu eest, eks ju. Et see on ikka meie ühiskonnas ja siin Eestis, kus meil on selline sombune ja raske ilm ka, siis neid õnnetuid inimesi on ikka väga palju. Ja paraku jah, et osade inimeste, nagu me korraga rääkisime, et see ainukene rõõm ongi see, et sa leiad selle inimese päeva jooksul, kelle peale sa karjuda saad, eks, et natukene läheb lihtsamaks, et täiesti ebavajalik. Ehk siis tulebki ikkagi kokkuvõttes analüüsida ennast, vaadata, et mis sul endal viga on ja arvatavasti ma arvan, et see on ka hea nõue, et isegi kui sa oled 40-ndates vanem naisterahvas, sul on jah lapsed või meesterahvas, vahet ei ole ja sa ei ole oma eluga rahul, et siis kindlasti meil on 24 tundi, et sa leiad need tunni või 2, kus sa saad proovida ka mingeid uusi asju, et vaadata, võib-olla sul tekitab mingi muu asi kirge, et sedasi ja ühte asja sa ütlesid veel, et kindlasti saada endaga läbi ja siis veel ütlesid sa mida? Ma ütlesin päris palju asju, aga ma ise täpselt ei mäleta, mis ma siin kokku puterdasin. Tähtis on jah leida see nii-öelda õnnelikkus võti enda jaoks ja olla rahul ja vabam ja kõik me ju ise tekitame seda endale. No täpselt nii on, et selline, nagu sa ütlesid, ise tekitame, et kindlasti see, mina usun ka sellesse, et headus tõmbab nagu headust ka ligi ja kurjust, et miks sul peaks elus hästi minema, kui sa kõiki sõimad ja kõiki vihked ja soovid kõigile halba, et see, ma arvan, et headus viib kindlasti võidule.